Армысыздар, эфирде күндерек Ботагөз Сахитжанова. Ералы Тоғжанов Ақтөбе облысының әкімі қызметінен босатылды деп хабарлайды Бат.кз. Ақорданың баспасөз қызметіне сілтеме жасап. Мемлекет басшысының жарлығымен Ералы Лұқпанұлы Тоғжанов Ақтөбе облысының әкімі лауазымынан босатылды. Мемлекет басшысының жарлығымен Асхат Берлешұлы Шахаров Ақтөбе облысының әкімі лауазымына тағайындалды делінген хабарламада. Ақшта шөлейтте қалып қойғандар үйлеріне қайта бастады. Ақштың Невада штатында өткен Бурник Мен фестиваліне қатысушылар үйлеріне қайта бастады деп хабарлайды Хабар 24. Еске салсақ, өткен аптада шөлдалада толассыз жауын салдарынан көліктер батып қалған еді. Сөйтіп шараға келген 64 мың адам кері қайта алмай, ендалада түнеуге мәжбір болған. Салдарынан бір адам көз жұмған. Түркияда Тәттімбет ескерткіші бой көтерді. Анкарада қазақтың шертпе күй орындаушыларының мектебінің негізін қалаушы композитор Тәттімбет Қазанғабұлының есімі ұлықталды. Түрік астанасында күйшіге ескерткіш қойылды. Ал Тәттімбет атында халық аспаптар оркестрі бауырлас елде гастрольдік сапар ұйымдастырды. Анкарадағы Тәттімбет Қазанғабұлы атындағы саябақ 2016 жылы күйшінің 200 жылдығына ашылған. Араға 7 жыл салып, мәдени нысанның қақ ортасында күй өнерінің классигіне арналған ескерткіш бой көтерді. Туынды авторы Мұрат Мансұров. 2,5 тонна қола ескерткіш Қарағанды облысы әкімінің Анкараға тартуы болды. Құрметті Ақтөбе қаласының тұрғындары мен қонақтары, Кілемдер әлемі сізді Әкімжанов көшесі 25-ші мекен жайда орналасқан жаңа мекен жайда күтеді. Біздің Кілемдер әлемі сауда үйімізде сіз өз үйіңізге арналған кілемдердің үлкен ассортиментін табаласыз. Бізде төмен бағалар 10%-дан 50%-ға дейінгі жеңілдіктер бар. Бізде сауда жасаған әр сатып алушыға сыйлықтар береміз. Келіңіз, таңырқаңыз және сауда жасаңыз. Біздің мекен жайды тағы бір мәрте еске саламыз. Ақтөбе қаласы Әкімжанов 25 көшесі. Нордкласс Ақтөбе қоймасында автомобиль шыныларының ең үлкен ассортименті бар. Қолайлы бағалар мен жеңілдіктер мен акциялар кәсіпкерлік төлемі қабылданады. Ең жақсысын және ең жақсысын таңдаңыз. Нордкласс Ақтөбе 312 атқыштар дивизиясы 24А. Байланыс нөмірі 8-701-724-0026. Қазіргі заманғы компанияларды есепшісіз елестету мүмкін емес. Ал бас есепші жұмыстан шықса, оның орнына лайықты маман табу үшін уақыт керек. Ай сайын жүздеген кәсіпорын басшылары осы мәселеге тап болады. Егер сізде есепші іздеп жүрсеңіз, онда сізге профсервиске жүгіну қажет. Профсервис Қазақстан Республикасының бүкіл аумағында қызмет көрсетеді. Олар сіздің салаңыздағы маманданған кәсіби мамандар командасын ұсынады. Клиент үшін тартымды және тиімді болу Димакс химикалық тазалаудың мақсаты. Ал көңілі жайланған клиент біздің басты міндетіміз. Жібек, шифон, органза, шілтер және басқа да маталарды тазалап үтіктеп қалпына келтіреді, дақтарды кетіреді. Димакс химиялық тазартқыштың ерекшелігі жұмысқа кәсібейлік пен шығармашылық көзқарас. Бірге технологиялар мен сапалы жұмыс. Әрбір клиент үшін Димакс химикалық тазалау мүмкіндігі бар. Сіздің уақытыңыз бен ақшаңызды үнемдейді. Мекенжай Әбілхайырхан 19, Заводская 48. Телефондары 8-778-366-3308, 8-771-102-22-27. Бүгінгі ақпараттар легі осымен тәмәм. Келесі кездескенше күндеріңіз шуақты, кештеріңіз көңілді болсын.